Oh my god, how you could do that to me? Kako si mi to mogao učiniti takvu izdanu? Sve smo planirali zajedno. Snove djecu, my dreams, everything is God. Oh, mora se krkat, ha? Oh, meči. Jesi nadomio jebote očin, otac te jebo, stoko božio, a cijeli život se kucao po terenu, radio šta je čeo tam. A ja se vičem, neću djecu roditi, ne jebote i djeca i kucao više. Marš napolje, ići to pičku materu, svi. Cijeli život se nešto, pazi, skupi dol, on dol, širi, jebote, otac te jebo. A i ti kurveštio, bože, jesi to mati. I ona je kurva bila. Ti jaši što su mene prije, što hoće meni šta prič. Hoće, kak je griva dol. Znači, Boga mi priče gura dobro. Jebote, otac očin, stoko božio, ti ćeš našu poslove dane kucat. Ti ćeš kucat 100 godina tu, jedan dah ćeš. Jebote, otac te jebu. Napolje pa dolmi.